Ulaya, walo Komori, kwadjadjo shinda wawahi Djibril, o utaalamu ikao nde alo nuwo. Hauka izo ndjo kwandza nuhambiye wewe, wahamba ukaya husomo. Wahamba ukaya yo undjibu na tafsiri Kur'ani. Niki pvanu wo udjuwe Kur'ani, wallah, mimi Turamu ndjo hushinda. Ndjo hushinda falsafa, ndjo hushinda husome Kur'ani, ndjo hushinda maelezo zaidi. Sha kutsina maelezo zaidi, mlawa ho mapvangani, ili mdje mwandze mdéranger Ustadh Djibril. Na pvanu mdru kado shinda yo wana na ani, na nungu, ni udjuwa nungu, hau ni udjuwa mbaubabu. Ngamdjo utsanganya nyi mafundi. Wakati ka ufundi Djibril haka Komori, rahidja kadja Farantsa, hatsanganya mafundi piya wahe Ngazidja. Wado mdunga wando pvo adjao, wamdunga wando midjini, kapvatsi hata fundi mdzima yashinda ya défier fundi Djibril. Kapvatsi hata fundi mdzima yashinda défier fundi Djibril. Kapvatsi hata fundi mdzima rangu Komori ha Djibril dja kadja Farantsa yashinda ani yamdéfier. Hauka Djibril uka ngo pvwadjao. Zo nandzo nuhambiye. Eka Djibril ngo pvwadjao makati raka Komori. Ye adjao ikao udjaya. Ye wewe ikao mimi Turamu ntsuhuwaza upande wa taratibu na utaalamu. Wo ndo wandzo udjifa. Ewa. Pvanu si wanazioni na Djibril kana udolatsa wakati hodjibu. Hauka wanazioni na Djibril wawahundru malezi. Wawasomesewa wahundru malezi. Halafu kana udolatsa wakati hodjibu. Salamu alaikum. Parce que ngamfikiri ukaya inu video ilo urgence. Haukaya ngapvo wanadamu, rarambwa ukaya wowo rangu uka ngwarongoa kwatsina mbeha za wanadamu walona falsafa ya urongoa, ngeri djirambe uka wasomo. Halafu mi nde mnashioni wa mwando wa Djibril nihudjibu wo mimi, Turamu. Parce que ndjahuona na hata na daraja na makalima ya falsafa ulo nayo. Hauka ngarambwa uka ngapvo mafundi wendji hunu Farantsa, ngapvo mafundi wendji Komori, kapvatsi fundi uoze handjia Djibrilu kalima. Wewe, katsuhudjuwa, sha hamba uka wanazioni na Djibrilu wo wana, wanazioni na Djibrilu wahundru malezi, wanazioni na Djibrilu wo kwawana, wanazioni na Djibrilu wo kwadoshe, wo kwadomana na wandru, sha wo utsaha wa répondre. Mimi Turamu ngamhuréponde wakati ka ngamuamini ka tu sais rien. Kutsina hata mba ndrongo widjuwao. Parce que tsi ucontrôle wakati nakantsi nihuona wezo urongowao. Même ngwangaliyo pvanu ngosomo kutsushinda watsanganya ni phrase ya Qur'an. Kutsushinda watsanganya ni hadithi ya Mtrume. She zo ndrongo wangaliao piya, ngwangaliyo ndrongo usomao mbapvi hanu. Sha fundi watru, wola wo mswahafu ngo hitswani hahe piya. Eka nguhuniko aya, nguhuniko neze numéro. Wallahi Djibrilu, eka ndo bwa mswahafu yo angali. Emdru hama nda we utsushinda hata watsanganya kalima hau phrase. We nde mdru wandzo djo udjifanisa na Djibrilu. Haukaya rangu hotsuangalia rangu pvo utsongo urongowa. Kutsina hata makalima ya ushinda weleze. Kutsina hata falsafa wa ushinda wambe. Halafu katsuelewe roho mbi ikao muibaliya hosoni mwa Djibril. Mtsatsa ya mtabiha ze roho hata. Mdjia roho mbi hata. Mapvalani mliyo mtabiha ze roho mdjia roho mbi hata kamtsushinda. Mdjihundru apvasa msa mtruwa ze griffes. Ngamparao na aibu. Ngamtsongone hanayi. Kamtsina hata mba taratibu ya ushinda mwahi Djibrilu, ba hata ye daula ya Komori, nane mafundi wa Komori, rwalo hunu Ulaya, rwalo Komori, kwadjadjo shinda wawahi Djibrilu, o utaalamu ikao nde alo nuwo. Hauka izo ndjo kwandza nuhambiye wewe, wahamba ukaya husomo, wahamba ukaya yo undjibu na tafsiri Qur'an. Niki pvanu wo udjuwe Qur'ani, wallah, mimi Turamu ndjo hushinda. Ndjo hushinda falsafa, ndjo hushinda husome Qur'ani, ndjo hushinda maelezo zaidi. Sha kutsina maelezo zaidi, mlawa ho mapvangani, ili mdje mwandze mdéranger Ustadh Djibril. Na pvanu mdru kado shinda yo wana na ani, na nungu, ni udjuwa nungu, hau ni udjuwa mbaubabu. Ngamdjo utsanganya nyi mafundi. Wakati ka ufundi Djibrilu haka Komori, rahidja kadja Farantsa, hatsanganye mafundi piya wahe Ngazidja. Wado mdunga wando pvo adjao, wamdunga wando midjini, kapvatsi hata fundi mdzima yashinda ya défier fundi Djibrilu. Kapvatsi hata fundi mdzima yashinda défier fundi Djibrilu. Kapvatsi hata fundi mdzima rangu Komori ha Djibrilu dja kadja Farantsa yashinda, ani yamdéfier. Hauka Djibrilu ka ngo pvwadjao. Zo nandzo nihambiye. Eka Djibrilu ngo pvwadjao makati raka Komori. Ye adjao ikao udjaya. Ye wewe ikao mimi turamu ntsuhuwaza upande wa taratibu na utaalamu. We ndo wandzo udjifanise na fundi Djibrilu. Wende hata ukentsi, wambe wanazioni wa Djibrilu ngwasomao ndrobo. Ye exemplaire wa huwaitowa, hutowe exemplaire ari fundi Djibrilu namba mwanamshe ula ukaya, djoka hutsaha hulwawa, ne utsi. Halafu ye nde exemplaire ya. Tsikantsi tsihuanalyse, tsikantsi tsihuanalyse, hotsorongowa rangu, ngoto hadisi ya mtrume kutsushinda. Ngobwe matso yaho, ngoka uho upande udosoma, udo amba pvanu mi ngamsomo pvahanu, wo mdru ikao hata alifu, be, te, fe, djimu, wallah, kudjadjo shinda upréciser, ni alifu, be, te, fe, djimu, hata he na he, he na he, kudjadjo shinda uzi, uzambe, kudjadjo shinda uzi, tsatsauwe, leo heni yashinda. Ngondo hata mbe haripvo Djibrilu yakantsi pvala. Yatowe ze darasa zahe, ngwambo ukaya, pvanu Mnyezi Mungu hamba ukaya, eka mfanya, msa mswali, olewa, na mlawe malahoni mwafanya hasa. Mais alors, pvanu vraiment mnadihana djala halafu ngwambo ukaya, yo djo kwandza ndjibu nasome, ani, nasome Kur'ani. Toi, tu sais rien. Kutsudjuwa usoma ni Kur'ani, kutsudjuwa uvumbua ni hadisi, kutsina hata mbano ngwata widjuwao, kutsina falsafa. Sha ngo kontsi wa mi ntsuelewa iroho mbi, hata wanazioni wapvira Libi. Watsuna hata utaalamu, wo ndo wandzo djo modifier Djibrilu. Djibrilu we mwanadamu ikao hasomo Komori, haka Komori, haka wailimisha wanazioni, sisi rikao msuivi, rikao mdunga, rahidja ka Djibrilu ha déplacer udja manga. Djibrilu ha déplacer harumwa ze ntsi za Afrika, ha accueillir lo Hamadi wakati mtrume yakala Madina, yakala Maka kaunda Madina, yakabala le djimbo la طلع البدر علينا. Lo, ani izo ndizo mtrume yafanyiwa zo makati yalawa Madina, yalawa Maka honda Madina. Bahi Djibrilu hafanyiwa zo harumwa ze ntsi za Afrika itso tsi Komori. Sha ngamwono wanadamu, ba hata la mamufti, mafundi wahe Komori kapvatsi hata mdzima yashinda modifier Djibril, ho utaalamu yalo nuwo. Sha ngohundro mwanadamu ikao hakantsi bahari ngena ndevu, na ze ndevu izo ngami nizo, sha ndjadjo subuti na betsi somo. Ngokontsi yapvo na falsafa, na batani, ya ukapvo ngwandzo ufedhehi Djibrilu, wambe Djibrilu kadjasoma tekitwa. Halafu ndambe ukaya, izo ndjuwao. Hari nyi wanazioni Djibrilu, nyi ndo, ndratsini walaliye. Mndru nani pvanu she wanazioni Djibrilu ndo wana. Djibrilu wanazioni hukwa ndo wana. Wanazioni hahe, wa ukantsi, wasuivi ze darasa zahe, darasa wasaidia, ye Komori, he djitihadi ya fundi watru Djibrilu, ne ze nvu Djibrilu yamnika, ne ze nvu Mnyezi Mungu yanika Djibrilu, hauka Mnyezi Mungu. Kazambwa. Toi, si tu dis n'importe quoi là, je vais te bloquer. Ne ze nvu Mnyezi Mungu yanika Djibril. Ne djitihadi Mnyezi Mungu yanika Djibril. Ne, ani, ne mahaba wa Komori wandzao Djibril. Pvanu ngamtsodjo ndo baki mapvangani. Mworoha mwandza mkorije Djibril. Hapvo ende mdjo koshinda mumkorije. Kamna ka uparo djo shinda halafu mdru hangu. Mi ntsuhudjuwa mwanama Mkomori. Tsaha namna, utsahe fasi ba, misuri ba ike uzingara mswahafu ngwangaliyo. Kudjadjo shinda usome Yasini, utsanganye wende. Utsodjo ndo gagaya. Parce que mi tsitundu tsihwangaliya, heli waka uwandiso djeleza, ngo gagayo, hama huruma dje urongowe, udo amba ukaya ngamwandzo djuka unidjibu, ike ngudjuwa Kur'ani. Hushindwa, ne motro mtiti ulo ne 5 ans, yazalwa tsi djoni mumdjuwa hezo hambu, hahushindi usoma Kur'ani. Parce que yeye, hashindi hatrile Kur'ani ya Mnyezi Mungu hitswani. Wewe hata hadisi ya mtrume kutsushinda wetsanganya mpaka ukauhe, wangaliye udo amba ukaya, non, non, pvanu ngamsomo mbapvi hanu, ye kutsuona ka vraiment, ça fait honte. Sha wanadamu watsuhiya, Watsudunga Djibrilu ha shari. Hau tso menacer Djibrilu. E Djibrilu harende. Ko Djibrilu Mnyezi Mungu amnika djitihadi, na nvuu, na sacrifice, na utaalamu, na ilmu. C'est pas que maintenant. Djibrilu kadjanikiwa ilmu apvasa. Hanikiwa ilmu rangu hale. Halafu kutsudjuwa fanya udjuwe, effacer le, ani yakazwa le dzina la Djibril. Haukaya wewe waheya yapvo wandzo usafihi Djibril. Urongowe Djibril wambe kadjasoma. Wewe tsisomo raha nawe. Wallah, wakati wadjo hudja, rikantsi dami nawe. Wakati wadjo hudja, tsikantsi dami nawe, rizingaro mswahafu, risome, à n'importe, na ike hadithi ya mtrume, na ike nde Kur'ani ya Mnyezi Mungu, ndjo hushinda. Wallahi na Mnyezi Mungu, hauka tsi ucontrôler, ngo gagayo, kutsina hata namna ya ushinda utsanganye phrase, ko kontsi ske meilleure solution, mtsodola umapvangani, mwandjia ili mdodja mupvuwa Djibrilu sheo. Mwanadamu hama ndola ikao kapvatsi mndru hama ndaye Komori. Rangu emakoko hatru, wadzadze hatru, wazee wahatru, wadjuha, wabwe matso hao, kwapvatsi wa, kwadjaparo ona fundi mwadza djitihadi ya Djibrilu. Djibrilu ila tsi ndapvasa, wali internet, Djibrilu la hapvo djaka Facebook, wakamba nukwamba email, Djibrilu haka Komori, haka ufanya muhadhara foyer de femme, haka ufanya muhadhara pvo Ajao, haka ufanya muhadhara masafarini, usiku udzima, haka ufanya mihadhara mitsanu. Yapvo epvo nandzo nuhambi, iyo tsi pvo ya ukaya Djibrilu apvasa nde afanya muhadhara. Haru ani apvasa rizambao. Halafu na mkiradhi, mbale mba iza ilimu zahanyu, ikao ndo mwasoma, za kibatwala, hauka nganyina ilimu za kibatwala. Wewe wamba Djibrilu kadjasoma. Wallah, mi tsisomo raha nawe. Haukaya tsi hutundu, mimi ngamina hadithi za mtrume, za timizi mongo mine ngizo tswani hangu. Ndjo ndo shinda ndo zitowa mfano ha mfano. Wewe huka uvumba hadithi ya mtrume, kudjashinda watsanganya, sha ngudo ngwangalia mbapvi hanu, ngwandzo utsanganye, ngodo ze aya, wizo ka ngwandzo uvumbuwe, ngobuwa mswahafu hwangalia, ngwakati wandzo modifier Djibrilu. Ipvanu nyinyi mli hitima. Djibrilu mwanadamu ikao nge pvala. Ngena sacrifice, Mnyezi Mungu hamtukuza. Mnyezi Mungu hamu ani ngumwandzo. Hauka Mnyezi Mungu ngumwendjezizo. Hafanya namna Kur'ani ngesomwa ho Komori. Hafanya namna ikao wana wa Komori ngwadjo dji concentrer ne Kur'ani. Pvanu mlawa iho mapvangani mliyo. Mdjiye mketsi mdje mdo safihi fundi Djibrilu. Nandza mdo mpvasheo na menace mndru hama ndawe huono ndziro. Ani hudona matahale. Udjo uroha wambe, udje udeziwa. Hauka wanadamu wendji ngwadjo hudeya. Haukaya iyo jaloux. Iyo jaloux. Ntsudjuwa nga hunu Farantsa. Ntsudjuwa nga wo pvondze iho. Sha hotsoheya wambe ukaya. Ewa naze na Djibrilu. Djibrilu katsina wanazioni wako wana. Djibrilu ngena wanazioni walio na sage. C'est ce qu'on appelle sage. Djibrilu kadjana wanazioni wa djewiri. Sha ngamhambiya mwanazioni wa Djibrilu wa mwando. Ikao ngwadjo utrodi wahe wa défendre. Dami twiramu. Haukaya Djibrilu kana upardjo ya shindane nawe. Haukaya hadjo funye matso. Yatsudo hwangalia. Yado hudjibu makalima yaho. Haukaya kutsina ta utaalamu. Sha mndru hama ndawe. Ikao tsi motro mtiti, mamdjuka wo mhu wangu. Wo mhu wangu wewe. Usubutu uheya harumwa réseaux sociaux. Uheyi habari za Komori. Ukentsi udombe ukaya, nyi wanazioni wa Djibrilu ngamsomao ndrabo. Uvu. Uvu. Subhanallah. Ya Rabbi. Ya Rabbi. Ye pvanu wa upande wa utsohima ha shari. Ya mwanadamu ikao kadjabuwa concert, kadjabuwa salle ani boîte, kadjabuwa bal de nuit. Sha mwanadamu yabuwa ani ya hantsi musabaka. Ikao wana wa Komori wendji, ne midji yahatru leo usiku wa leo, ngo midjini, harumwa makandida wontsi piya, ngo harumwa usome Kur'ani, na akwe ndjema yaho wana hawo, izo ndizo ridjibiwao, rilo content. Sha nyi wanadamu hama ndanyi ikao mstahiki. Wallahi, maskini pvo mtsouriwa mdro wa jahannama. Mwanadamu ndo ulo ne djitihadi ya fundi Djibril. Mwanadamu ndo ufanya izo Djibril yafanyao. Raisi ndo, hau tajiri ndo, hau waziri ndo, hau directeur ndo, yafanye za Djibril. Rangu ye Komori yaombishe ya jusqu'à maintenant. Mkantsi yapvo wendji ngamdjipulumiko, ezo ni kuzungonda. Ngena wanazioni wa. Ngena ye YouTube kwa mlipvao. Ngena, idjo mkinisha ka ngena matajiri wa mlipvao. Walo à l'extérieur, ça arrive. Pourquoi mlo na jaloux, na roho mbi, mndru hama ndawe, wamba ukaya, wanazioni wa Djibril ngamhudjibu. Wallah, Wallah, eka huntsi harumwa conférence, nikentsi dami nawe, ribuwe Kur'ani, ba mi tula mwendja paro kantsi na zigaro mswahafu, heli une nasoma en public, hau hadisi za mtrume, no kantsi dami nawe, ntsina ubo mswahafu, ngamdjo do shinda no husome Kur'ani, na unika hadisi, nihushinde. Hauka Djibril kadjidjo paro shindana nawe. Ha, ngudjo ndarenge mna mwana ola. Mumdjwaezi, mtiti, ulo na 5 ans, yadja shindane nawe. Sha mndru hama ndawe kutsushinda watsanganya makalima, kutsushinda watsanganya ni hadisi, kutsushinda wavumbuwa aya ne numéro yahe aya. Sha mpaka wangalie mswahafu, wende mndru wandzo utsoze Djibril adabu. Badi vraiment Komori ngapvo wanadamu wandza roho mbi. Hari la dini indrwa djina. Subhanallah. Dini ya waidhiya, na maidhwa, na wailimisha, ili wanadamu wandje imani, na sentiment, wanadamu wasaidiwawo, wanadamu watsongo, ani watsongo saidiwa, wanasho hatru harumwa à partir ya 21h, 22h, ngwako djiconcentré wo neze darasa, sha kwatsu djiconcentré na seri, wendji wahanyu mdjiya roho mbi, ngamrema ufundi Djibrilu, mndru hama ndawe, vraiment, mimi ndjaparo huona. Sha utsi ndo hamba nazo na Djibril, bima nazo na Djibril, wotsi ma violent. O nazo na Djibril, wotsi wadjinga. Wao ma sage, hauka Djibril ye sage. Wao, ani, wao udjuwa izo ambila hauka Djibril hena imani. Izo yaonesa harumwa entsi hatru, hapvo wa imani Djibril. Wanazo na he sontsi piya ngasina imani. Wanazo na Djibril piya ngasina imani. Kuna wona mna shono eri darasa yake mtsovu adabu. Kuna wona mna shono eri darasa yake, ani yake mdjewiri. Na nazi commentaire zahao zo uka sage, haukaya ngwasomesiwao ni fundi ula na hikima. Sha mwanadamu yatsuona hata haya, yasubuti yadjipvenu ukaya ngamina roho mbi nawe bo Djibril. Kudjasoma bo Djibril. Ye wendo, wewe ngauna makalima hindri. Ngauna maelezo zaidi hindri ulo nayo. Wewe rangu heni mwanadamu ulo na hikima, yakantsi yaone video yaho, pvo urongowa nguramba ukaya, même CP1, alifu, B, T, F, jimu, he, he. Wallahi wawasuli jimu, kudjadjo shinda wambe he, wallahi utsodjo wamba he na he, haukaya kutsina hata. Kutsina hata mba capacité. Kutsina hata mba taratibu. Kutsina hata mba dignité. Hauka haini mwanadamu Mnyezi Mungu. Mtrume Muhammad hamba ukaya, من ستر مسلما ستره الله يوم القيامة. Haini yasitiri mwananya Isilamu, mwananya mndru Isilamu, na Mnyezi Mungu ngudjo msitiri ntsihu ya kiyama. Hadisi na mtrume hamba ukaya na Mnyezi Mungu, wandru watsido pvuwe mafundi shewo. Wewe tsi fundi. Wandru watsido pvuwe mafundi shewo. Ngodjo djo uparisa mdjufumo ndziani. Ngufuo bwe, ngudéranger wandru, yalase makalima ya hikima na ankili, urenge makalima yala, yahunifaishe, yahusauve, maudu ntsihu ya kiyama. Yahusauve, yatsonge uvuke. Uwo mdjufumu wo. Ngedjira be mndru kao yamba ngena ilmu, ngena hikima, ngena msomo, ngwandziwa, ngusaidiyo. Ye Azali haparo saidiyo wa Komori hama ndeni Djibril asaidiya. Ye Sambi haparo saidiya hama ndeni Djibril asaidiya. Ye Ikililu haparo saidiya hama ndeni Djibril asaidiya. Ye Taki haparo saidiya hama ndeni Djibril asaidiya. Ye Ahmed Abdallah haparo saidiya hama ndeni Djibril asaidiya. Subhanallah. Ye Dudu Taina Moro Tadjiri haparo saidiya hama ndeni Djibril ne Eldaras wasaidiya. Izo mi nandzo nambe. Namnivumbule Dudu. Namnivumbule Shemir. Namnivumbule Amin Kalfan. Namnivumbule Mahamudu Sebe. Wala matadjiri wahe ntsi. Namnivumbulie Fakri Mradabi, wana washa Mradabi. E mwanadamu ndo yafanya izo Djibril yafanya, o ya Rabbi. Siki. Ye wene sondo. E yafanya mbapvi geste ndzima ndo. Mdjiya jaloux. Na nyi wade za roho. Ngamdjo koro mwa ni tension. Mo ani mparalyser ze esprit. Hauka pvanu ngapvo esprit kao. Zo udjwa uparalyser. Ye uparalyser esprit. Ngodjo do djona ka pvanu ngauna falsafa. Na pvale uwenge waho ulaluha ngaudja motro mtiti. Iyo nde heli ya mwanadamu ya ani, ya esprit yahe ya paralysé. S'il vous plaît. Namlantsi Djibril tranquille, wallah. Wallah. Mnyezi Mungu katsiradhi nanyi. Mnyezi Mungu katsumonani ha dzitso djema. Sabu eza fanyishiha Komori. Eza ho musabaka. Ikao mmono. Wanazioni wendji, watoto wendji, wana wendji, ikao ngwadjo usome Kur'ani, hauka ngwarambwa ke Kur'ani ya Mnyezi Mngu shini shifa, e Kur'ani ya Mnyezi Mngu linu dalao, e Kur'ani ya Mnyezi Mngu ni hirizi, Djibril ngure puso wana wa Komori, wado some Kur'ani, ili e Kur'ani ya Mnyezi Mngu ijadidishe harumwa entsi, raha na uvura bange, raha na unwa vinyo, raha na uheza madjimbo, izo kamtsuziona, sha mkantsi dju mwandza msafi Djibrilu, mwanadamu hama ndawe, mdru mduhazi hama ndawe, kunone, même nde mafundi waho wahusoma. Ngapvo mamufti, walo hunu Ulaya. Ngapvo makadhi, walo hunu Ulaya. Ngapvo mamufti, walo Komori. Ngapvo makadhi, walo Komori. Ye ulo sawa ya subuti ya opposer Djibrilu ndo? Personne. Ule ya hamba intouchable. Il est intouchable. Arrêtez-vous un peu. Pensez-vous. Namfikiri mauti. Namfikiri hufa. Namfikiri mwendo omlao duniani. Ba Djibrilu nge pvala. Izo yafanyao, ngufanyo ha Mnyezi Mngu, ngufanyo ha ubinadamu wahe, haukaya kapvatsi mdzima harumwasi, ikao mdzima harumwa matajiri wa Komori, hau nde maraisi wa Komori, mdzima ya paro fanye geste ya fundi Djibrilu, kapvatsi. Ngarimshukuriyao, ngamdjo hufa ha nyiwade za paralysie, ngamdjo hufa ha mawade ya kiroho mbi, ngamdjo angamiya ha hamu, ngamdjo hufa ha ani halauliya, sha kamna ushinda mritole Djibrilu ho mtsandzani, wakati ikao ze famiyi zahatru ngazivukao, wanashe wahatru ngwadjibalao ndro, la plupart wanashe wahe Eldarasa, kuna uparo na mwanamshe ze nyele zahe, wakati ikao ngwadjibaliyao shi ubinadamu. Ewa baba hatru, ne wadzadze hatru, ne mafundi, wayenshi, raha ye makati mdzadze hatru ramwe djandzaya, yaka mdru wa mararu wa 14 ans na 15 ans, mdzadze hatru ramwe nanambiye ye fundi ya paro kane djitihadi ya fundi Djibril, mdzadze hatru ramwe nanambiye ye fundi ya paro fanya muhadhara pvo klasi, yafanya pvo djioni, yafanya pvo masihu, izo riziwono, mwanadamu ndo harumwa wadzadze hatru, wadjo subuti wazambe, uka waparo ziwona. Kapvatsi. Inu roho mbi ndayi. Subhanallah. Pvanu mwende hata pvasa ngamsubutu, pvanu kodi nde dini ya mwiso. Nde dini ya mwiso. Epvanu mwende hata mrende hama Dajjale. Ngamwandzo mdje mmene dini ya Mngu. Mrende hama Dajjale. Ngamwandzo mdécourager fundi ikao ngena djitihadi. Mrende hama Dajjale. Ngamwandzo mmenye yeze imani zilo no wa Komori. Ikao wendji wahao ngwandjao imani. Ngamwandzo mmenye wanazioni wahe Eldarasa. Karina mbani nafasi. Ni wanazioni wahe Eldarasa. Rihundru mbayi ndo kuhamba malezi. Ne malezi rayahundra, rihundru na fundi watru Djibrilu, nana ni wadzadze warizaya. Yapvo ka nyinyi, mdru fundi yamba hari hasomo dini, hau hasomo Kur'ani, riamini ukaya, si rahuona harumwa réseaux sociaux, ndjaona ka ngawe na capacité. Hotsorongowa rangu ngamwono ukaya ngo gagayo. Hotsohuona rangu ngamwono ukaya kutsina namna ya ani, même ndeze aya, wandzo urinika, ngoka ho upande, hwangaliya harumwa pvahanu, harumwa mswahafu bavuni, nge hurinika. Eka kweli, hudjoshinda, ba hata wakati, ba hata wakati, wakandza wambe ukana. Heni mwanadamu udjo uswali. Yo nde exemplaire warinika. Non, pvanu hata Mnyezi Mngu hamba ukaya, eka mdru hasa aswali, olewa, na mlawe, ho pvondze, mwatsahe ze riziki zahanyu. Au lieu ya hwamba hamuo, huka hangaliya mba pvahanu. Subhanallah. Ya Rabbi. Sabu mwanadamu pvatsu leo mwiso wahe. Kutsuona ukaya djitihadi ya fundi Djibril yaifanyao haina usiku. Haina usiku. Mnyezi Mngu ngumtukuzo. Na nyi ngamtsongosa ntsini. Mnyezi Mngu ngumhezo dju. Na nyi ngamtsongosa ntsini. Shiyengo shindji, uhoza, kudja pense, wakati waka ufanye video yaho, sha uheya hugwele, kudjaliya Mnyezi Mngu, ya ukaya, ngodjo laumulwa, hauka tsi tundu ze commentaire zaho, haini mwanadamu, ikao yadjo ndja harumwa commentaire, ha ani wendji wahao, ngwahulaumu mwanadamu hama ndawe. Hudjo amba ukaya, e wanazioni wa Djibrilu ngwasomiwao ndrabo. Wanazioni wa Djibrilu ngwambilwao ndrabo. Wanazioni wa Djibrilu katsina tano ngwazidjuwao. Ngari amini ka Djibrilu kadungwa ngala mswahafu. Yo urinika ze aya, he she itswa shahe. Yo urinika ze numéro za ze aya, he she itswa shahe. Yo urinika ze hadisi za mtrume, he she itswa shahe. We tsi sawa naye, kudjadjo paro djo shinda uke hama ndaye, kudjadjo paro djo shinda utsahe, uparise Djibril. Ye ani ele fou, Lahi, sha, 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 sha. Même la mitwira muna kantsi pvanu, kudjadjo nshinda, hata dakika ndzima, na mimi ndjaparo kantsi na hubula mswahafu, na banga msomo unishiliye, sha ngamhambiyo mimi, we tsi sawa nami. Halafu wanazioni Djibril, we tsi maviolent. Wanazioni Djibril, we tsi wadjeuri. Wanazioni Djibril, we tsi watsovu adabu. Wanazioni Djibril, wona master. We ndo unipara. Niparo pour me déranger. Wanazioni Djibril. Wanazioni Djibril, o message. Wanazioni Djibril, ona maturité. Subhanallah, ya Rabbi. He Mnyezi Mngu we. Tu wanadamu walo na ze fikira za Dajali. Uwarengeze ze esprit. Uwarengeze ze roho. Uwamekinishe ze roho. Mwanadamu yasubuti yaheye. Yasubuti yaheye. Yambe ukaya nguhimo ili ya usafi Djibril. Djibril kudjasoma. Ye wendo. Wendo. Mafundi ndo harumwa mafundi wahe Komori. Mfundi ndo harumwa mafundi wahe Komori. Fundi mdzima, mufti, Mngu na mrehemu. Mngu adjaanlie nge harumwa Jannati Firdaus. Wakati ikao ngari amini ukao ula fundi yasome mafundi ikao ndo walo pvanu. Uwo nde yakandza modifier Djibril. Na yehende hata pvo yalansa yakandza modifier, yakandza mcorriger. Hadjihundru hadaza kadja paro zamba tsena, wakati ikao ha kamna mnivumbula hata tajiri mdzima Komori. Yafanya geste ndzima ya muhishimiwa Djibrilu, uyadjo ukana muo, mdo kusuri haze roho, uyadjo ukana muo, mdo tukiwa, uyadjo ukana muo, mdji roho mbi, uyadjo ukana muo, mfe halaulia, uyadjo ukana muo, mfe ha crise. Haukaya Mnyezi Mungu kana uparo mbani nafasi, msise dini yahe ntsini. Mnyezi Mungu kana uparo mbani nafasi, msise mpue dini yahe sheo. Mnyezi Mungu kana uparo mbani nafasi, mwanadamu mdzima, ulo harumwa Komori yahatru, ulo na jitihadi, haina usiku, yaelimisha, yambo makalima, yaondjozo wanashe wahatru, no wadzadze wahatru, imani na sentiment. Yasikiniya o ulanga. Yasikiniya o wana. Yasikini o wadzadze wahatru. Yasikini o watabihawo. Yende hata yaonesa ukaya narusome Kur'ani. Yendo yazifanya. Sha mwende Dubai, mwende Maka, mwende imo, mwende msomo wakati ikao kamtsina hata mba daraja mlonisawo, uka nganyina utaalamu. Ngodjo heya pvo unadisize djuzo. We mwanadamu wamba ukaya yodjoka uhujibu. Arrête, s'il vous plaît. We mwanadamu wamba udjoka, parce que wamba ukaya yodjoka unijibu. Nadje nsome Kur'ani. Wewe kutsuidjuwa. Haukaya huka urongowa hugagaya. Uka urongowa kudjaka wonesa falsafa. Uka urongowa rikaona ukaya ngo bege, ngo bege. Sha, wallah, kudjadjo shinda warisomea ye tabaraka hamuo. Kudjadjo shinda warisomea ye alhamdu hamuo. Yapvo emana nuhambe alhamdu, hauka apvo tsihonesa ukaya we mtiti kuna uwahi, we mtiti rahana wanazioni wahe Erdarasa. Haukaya. Subhanallah. Ya Rabbi. Mnyezi Mungu ngaruhula ulegeza. Wana wa Komori zenia. Kane jalu ya mwanadamu ikao ulona imani no wa Komori. Djibrilu ngena imani neze fami. Ngena imani ni wa Komori. Yendo yaparo fanya hama ndaye. Pourquoi mumremawo? Pourquoi mwamuhimila ha shari? Nanyi kamna uparo djo shinda. Nasi ngarimwambia unu ukaya, Mnyezi Mungu Jalla wa Izza, ndo udjo mremani mbuda, haukaya kamtsuonesa. Hata pvo Mnyezi Mungu yamba ukaya mtsudo pvuwa. Yo tsi ndjema ho pvuwa mwananyaho Isilamu shewo. من ستر مسلما ستره الله يوم القيامة. Wositiri mwananyaho Isilamu, Mnyezi Mungu ngudjo husitiri ntsihu ya kiyama bo mwanadamu Isilamu. Subhanallah. Ya Rabbi, he masihu yanu bo Mnyezi Mungu, rengeza hayini mwanadamu ikao eroho yahe ngiyo roho ya nkutsu. Ngwandzo yahutolee dini yaho. Hau ngwandzo yasidjini ye dini. Hau yasidjini wanadamu ikao ngwandzo ye dini. Ngudécouragé wanazioni wahe Erdarasa. Ngupvuo ufundi wa kamili sheo. Wakati ikao Mnyezi Mungu hamba ukaya ridjo sitiriana. Mnyezi Mungu hamba ukaya ridjo vumbwe mafundi ha ndjema. Wanadamu kwatsuelewa. Kwatsina sentiment. Kwatsina umurwa. Sha ridiwaza o mwiso. Ridiwaza ukaya ngaridjo hufa. Nasi ngaridjo henda. Wallah. Mwanadamu yamba ukaya ila tsi nde dini ikao yarenge dini ya Mnyezi Mungu, ne maidha ya Mnyezi Mungu, ne Kur'ani ya Mnyezi Mungu isomao, hosomwa na zeno he darasa, ne ze nvu Djibrilu yazifanyao, hudo zi sous-estimer uzinika ka ila dini yundwa djina ya Rabbi. Wallah, Mnyezi Mungu nahurengeze roho. Mnyezi Mungu nahunike imani. Mnyezi Mungu nahuhafadhwi. Hauka rangu waheya, wamba ukaya rika udja ritowe zilo morohoni. Yapvo ndapvo déjà ze roho zahanyu zivuwao mndro. Yapvo ndapvo déjà ze roho zahanyu zilo na roho mbi. Yapvo ndapvo déjà ze roho zahanyu zivuwao, ani zilo na nkutsu. Kamtsudjibiwa na mwanadamu ikao ngwambo, ani nguombo dua. Ani ngutoze hadisi za Mtrume. Ngusoma Kur'ani yo risomesa. Ngusaidiyo wa Komori. Ye mwanadamu ndo rangu matajiri, rangu maraisi. E ya paro fanya dja Djibrilu ndo. E rangu makoko hatru wabwe matsu ya hatru ndo yazifanya. Kamriya Mnyezi Mungu. Bahi yaka udjadja hudjibu ndami, Thuram. Parce que hamba ukaya udjo hudjibu, ya hubele aya, ya baleze ko, ya Kur'ani ya Mnyezi Mungu. Hauka wewe kutsina hata upezwa matso. Kutsudjua hata mba ndrongo. Ba tsi ucontrôler. Harumwa la habari za Komori. Ngodjelezo, ngobege. Halafu izo wamba hindri, eke wanazioni Djibrilu, ngwandzo djuwani uwe, mndru na tsini walali, wanazioni Djibrilu maviola. Huparisa mwanazioni Djibrilu, hamana na mndru. Hau hawana na mndru, hau hawa mndru. Impossible. Eka mbala u violence, na roho mbi, ngamwandzo mndru lile fundi watru, na mdjipvenuwe, ba déjà msa mdjipvenuwa. Sa ngamdjifitini hauka nganyi na roho mbi. Ngamdjifitini hauka mbali ya u criminalité. Parce que izo mauvais exemplaire. Mbala roho mbi ha mwanadamu kamdeya Azali. Kamdeya maministri. Kamdeya Kiki. Kamdeya Msaidiye. Kamdeya Mwinyi Baraka. Kamdeya Mamadu. Epvanu mwanadamu yatso ubula miziki sha yasahilishao. Yasomesa ndo mumdeyao. Izo yasaidia udizo. Wanadamu mwabidi mwanike correction. Ibidi mwa corriger wandru wahe daula. Ni wanadamu mwadhulumu entsi. Kamtsu wa corriger sha Djibrilu, qu'est-ce qu'il a fait? Mwanadamu ikao Mnyezi Mungu amnika imani. Kamtsuelewa ka Mnyezi Mungu ngumwendjezizo Djibrilu. Kamtsuelewa ka Mnyezi Mungu ngumwendjezizo daraja. Ngumhezo daraja. Henu wakati womwona, ngomwono hama nge jeune ngena 15 ans. Ngomwono hama ngena 12 ans. Ngomwono nguwaliyo dja nuru. Pvanu ndapvo Mnyezi Mungu yamuhishimu. Pvanu ndapvo Mnyezi Mungu yamuheza udaraja. Haini za hadja, ngapvo pvahanu unamna ya usaidiya wa Komori. Apvo Mnyezi Mungu ngutukuzo Djibrilu. Sha mbeni wa ze sura zahanyu, mdjika mwashiyengo, sha heni zidjo hundra fundi watru, nganyi ma responsable. Heni zidjo hundra fundi watru, nganyi ma responsable. Parce que heni mwatowa ze griffes, ngamwonesao ushani na roho mbi, zandza mdja mliuliliye fundi watru. Parce que katsumwelewani. Roho mbi. Heni wakati udjo unihimila mimi ha shari. Na undéteste, na ne zidjo unihundra ngawe responsable. Kapvadja ha violent, harumwa wanazioni wa Djibrilu. Kapvadja ha wanadamu wa pvanu harumwa wanazioni wa Djibrilu. Yapvo ezo djo kwandza rambe. Ngamdjifitiniyao, heni djo hundra fundi watru nganyi ma responsable. Na mtsodo djiheza amba pvilo mrambuwani. Sha ngadjo mwambiyani ngamwanao na ngaya. Kamna ushinda mshindane ni bahati yahe. Ola, ye daula Komori wakandza wamsidjini, wamenye Mnyezi Mungu hawaadhabisha. Hawaadhabisha. Parce que tsi wala hawapve harumwa assises na référendum. Sadjadja undjia harumwa entsi. Wao ndo wanadamu wandzo wasidjini fundi watru. Wakandza wasidjini Djibrilu. Mnyezi Mungu hamuheza daraja, ye daula wandja mwamharibati. Sadjadja madamano, yapvo namdodjuwa ka mwanadamu Mnyezi Mungu yamwandza. Halafu samahani, fanya udu watwaliye, rangu, ngo wakati udjo uheyo fanya video, udorongoza si wanazioni ya Erdarasa. Enda twaliye rangu, parce que kutsina hata maelezo zaidi. E makalima yaho nga begeo, kutsushinda warinika hadith shiarabu, kutsushinda warinika aya. Sha ngotsongo hamba djau, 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 alors que tu sais rien, tu connais rien. S'il vous plaît. Ngamziyo, parce que mana nandjia, tsiwono direct ye video yahe mwananyasi wo, pvo yakantsi, yasafi, ya sous-estimer wanazioni ya Erdarasa, yarudi ya sous-estimer fundi watru Djibrilu, wakati kao Djibrilu, ngamwishiliyo pvwadjao, ayipvo badjanani. Waka ma docteur en sciences, philosophie. Waka umpoze ma question. Ngapvo mdzima yamwambiya Djibril ukaya harimwa ye Kur'ani, pvwasisiwa shuma, ngapvo shuma sha le winguni, ani ngamwandzo urambiye ye shuma ikao Mnyezi Mungu hashisisi, shivumbula harimwa ye Kur'ani, shisi harimwa ye ardhwi ya Mnyezi Mungu, urambiye bo ustadhi ka kweli, ye aya yavumbuwe shuma isho. Ne numéro. Ne numéro wiyo ye aya, ne numéro yahe aya. Urambiye yo bo ustadhi, ne shuma isho, ne aya yahe shuma, Mnyezi Mungu yasisa, no usiku shasi. Ya Rabbi, j'étais là, tsika présent ho Badjanani. Ustadhi Djibrilu hadjibu le suala, hatowe aya, haonesa ne numéro yahe aya, haivumbuwa, ne usiku yasiha, ne wakati yasiha, ne masihu yasiha, ne, ya Rabbi, mwanadamu hama nduwo, uwe nde mwanadamu mwandzo mdjifanise naye. Mwanadamu ikao nge incomparable harimwa nyi wanadamu ikao nganyi hunu djuma utowa mnyanya. Isho shuma, ngamdjo djibiwa ustadhi, yafanye darasa, yavumbuwe ye shuma isho, ukaya isho shuma ikao Mnyezi Mungu hashishisa harimwa ye ardhwi, shivumbula harimwa ye Kur'ani, Djibrilu hadjibu le suala. Halili ha détail bo Badjanani. Sontsi piya heni yakapvo ngwesheleyo. Ye mwanadamu yakantsi andzo akorije Djibrilu, yatso ushinda yavumbuwa aya ndzima, hau yatowa hadithi, hau yahamba makalima ikao mdjumvishila marahaba. Ngo gagaya, na udwamba ukaya, ntsishangaye baba numinga mwangalio mbapvanu ngamsomo, eka ngauna utaalamu, kurivumbuliya aya, heshe itswa shaho, wanifasirisisiya, wende mduloni kongo na utaalamu, wallahi mi tsisomo hanawe. Tsisomo likoli hanawe. Tsisomo nane Kur'ani hanawe. Hauka we hidja ngandjo hushinda. Ngamtsaho samaha. Haina mwanadamu mkomori ikao haono ukaya tsindjiya naye, yanisamihi, parce que iyo tsi nde objectif yahangu, nidje nirongowe naye. Hauna be makalima mayi. Sha ngamfikiri ukaya mi nde mnashioni wa mwando wa Djibril, naka umdjibu ha ukaya, habe ika ngapvo mwanashioni udjo kodja dja nidjibu, yanibeliye Kur'ani. Djo katsi ubele Kur'ani. Na mi utsishangaye ba ngamina mswahafu tsauno. Tsauno. Djo katsi ubele Kur'ani. Eka pvala wo udjuwe Kur'ani. Djo katsi ubele Kur'ani. Eka hunika aya, huka urinika aya. Sha kudja djo do towa shikomori, urongowa shikomori, na uvumbuwa ndrongo ikao vraiment hata mwana mtiti nguzidjuwo. Yapvo karadhi, ba we ngawe mtiti, kutsi sawa na Djibrilu, kutsi sawa nami, wala kutsi sawa na mnashioni wahe darasa. Ngeri djirambe hoka sawa na muhishimiwa, ikao Mnyezi Mungu ngumuhifadhwi, hahundru ze radhi zaho Wakomori, Wakomori wambaradhi, ze famiyi zatru zimbaradhi, mbaki nyi majalu, ikao kamtsushinda mwamwahi, kamna umwahi, mwambe ngamumsidjiniyo, nanyi kamna uparo djo shinda. Kamna uparo djo shinda. Ngamziyo, na mwende harumwa ye video yatulwa ni, ngasina 1 heure rangu wakati yatulwa, Habari za Komori, mwone, e mwananyasi uwo, Mnyezi Mungu ya uhafadhwi, udjiredjedjo utsahe samaha, ndapvo ngowano na ngaya, sha kutsuwana na fundi Djibril. Ngowano na mbau babu, sha kutsuwana na Djibril. Ndo djuwa ukaya, ngwandzo usihane na mwanadamu ikao kuna umwahi hata mbapvi hanu pvwadzima. Ngamtsaho samaha, eka itsoka tsindjiya nayi, eka itsoka tsirongowa nayi, iyo tsi nde objectif yahangu, ye objectif yahangu, nambe makalima, ha uhesheleza mwanadamu ikao, ngamuamini ukaya hapoteya. Ni mana namba hapoteya, ndapvo ya sous-estime fundi wa kamili, ikao katsina daraja yahe, yarudi tsena yarambiya si wanazioni wahe darasa, ya ukaya, ngarisomao ndrabo. Napvo ikatsudjuwa hata mba habari. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mnyezi Mungu nanisamihi, eka itsoka ngamna mbapvi hanu nandjiya nayi, narongowa nayi. Wassalamu alaikum. Mnyezi Mungu nauhifadhwi mwananyasi, ya urengeze roho, ya uredjeze roho, udodjuwa ukaya, Mnyezi Mngu hamba rido sitiriana, rido amba ze ndjema zahe mafundi, Mnyezi Mngu hamba ukaya, rido andzana, si wandru wa dini, rido andzana, si maisilamu, contraire mdjuha muo, ha ukaya kamna ushinda, kamtsushinda, mwawaswili, Ustadh Djibrilu, mdjia mwadiso la umapvangani, handza mdje mumenye, na ula kamenyeha, kana ushinda.